Таштып аалның чуртағҷызы Дмитрий Круговых илееде тус пос киреенең айғас парир. Ол тӧстеен тоғыс пірігізі ӧӧнінде пӱдірігнең айғасча. Аймахтың прай даа аалларының чуртағҷылары аның тоғысчыларынаң узын пӧзік паалапчалар. Хысхыда чахығлар кірбинче. Маң туста олар ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чир-суғҷыларына полызып, сапёр хоосхаларын идерге чарадыбысханнар. Амғы туста кӧңнің не полза, интернетте прай ниме таап аларға чарир. Сағынған сағысты толдырарға тіп, олар аймах-пасха сомнар кӧрглееннер. Пу тирігні, тимір ырғахтарны кӧп кізі итче. Полған ла пос оңдайлии. Таштыптағылар ол пу тоғыстардаң халған тимірні тузаланчалар. Тимірді тың, ниме, хоратпас ӱчӱн раскладказын ипти парах ит, тимір кӧп хорабазын тіп итчебіс. Мындағ полар тимір хоосха. Паза ағаа ам імек палғабызабыс, чымчах імек, ырах тастир ӱчӱн, тартыр ӱчӱн. Че піс пузын тоғызыбыс, сағынчабыс, тузалығ полар. Пістің ир-табаннарыбысха, хайзылары ам чаада. Сапёрнай хоосха пӱдізінең якорьға тӧӧй. Аны чааҷылар ыырҷа турғысхан гранатаны чара саптырарға тузаланчалар. Анаң минаны даа чох идібізерге чарир. Чаалазығ парчатхан чирде хайдағ ла киректер полбинча. Ниме оларны посха чағын тартып аларға, алай ба ікінҷілестіг нимелерні орыннаң тибіредібізерге чарир. Сергей Нербышев пу тоғысха прай кӧңнінең чапсынған. Аның хада тӧреен харындазы кӱскӱде чарлалған мобилизация хоостыра ӧнетін чаа операциязында аралазарға парыбысхан. Сергей тізең чаа службазына чарабинча. Чир-суғҷыларына пу даа оңдайнаң полыс пирерге кӱстенче. Тимір тырғахтарны ӱс кізі итче. Пір кӱнде 30-ардаң ит саларға маңнанчалар. Олар тоғынып пастаанаң ӱс ле кӱн ирт парды. Пу неделяға хапчығарах ит, анаң тимнеп саларға. Хаҷан парар, пілбинчебіс, че тимде нимені ӱр нимес ызыбызарға. Мының алнында Таштып аймааның чуртағҷылары ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чир-суғҷыларына чылығ кип-азахтар, ас-тамах ызып, полызығ иткеннер. Амды чир-тамаан хурудып ызарға тимнепчелер. Чаалазығ парчатхан чирзер ідӧк пу тимір тырғахтар ызылар. Олар хайди даа чиңісті чағыннадарына хозым идерлер. Алексей Боргояков, Сергей Казьмин, хабарларға.